Posachedwapa tikuonesani program ya mphepo zinayi imene yachitika lero lino pa 3 November 2024 pa Zodiac. Ndipo mu program ya lero a Slyvester Namiwa analipompo makamaka kukambapo kapena kuti kupitiriza kuyankhulapo Zokhunza Commission of Inquiry komanso zimene akuchita AMEC ndi NLB takhala among inquiry ndiye kuonjezera kwenda kuti achedwa kucha asankha anthu onena kuti amalawi amati awanda auje samatikhulupirira. Chifukwa chimenecho nditapita kumene ndinanena kuti tiye tipange chinthu chonena kuti amalawi atakhulupirire. Chinthu chokhacho chinandikugwisa ntchito malamulo kunena kuti tizipanga zipoyera monga amene tinapangira mlandu wa chisankho. Zikatere mafunso ngapene ngati amene alinawo maiko sakanakhalanso mafunso nkhawa zimene anthu achitikaitana akabwera pamene pachapo bwezi tikuyendera limodzi aliyense nkuona zinthu zapoyera. Choncho ine ndi munthu amene kwambiri ndimakonda kupanga zinthu poyera kuphatikiza kuti democracy mukakaona section 12 mphamvu zimene achakwera kugwisa ntchito nzobwereka, mphamvu zimene nduna ilonse kugwisa ntchito nzobwereka, mphamvu zilizo zimene akugwisa ntchito wina aliyense amene akulandira tambala ya boma ndizobwereka. Komatu mphamvu zamanena kuti pali one condition, solely to save and protect the interest of Malawians. Ndiye ndifunse ndikuti commission ayikazanyisa ikugwisa ntchito misonkho ya Malawi afuna yanke mafunso ya Malawi ndiye afuna azipanga zimobisa akubisira ndani. Ndimafuna kuti tiyambire pamenepo pa nkhani yoti zizikhala poyera. Pali ndithu kuganiza kosiyana-siyana. Ena unena kuti ayi zimene ndizikuena kuti Malawi azidziwa azitsatira chilichonse chimene chikuchitika. Ena unena kuti komatu pali mwina information ina imene ndiyo timwina asangangobwera nayo pagulu ndikubwera ndithu nkumayamba ndithu kuifotokoza. Mwina ndiyambe ndi achisusu kuti mukuona bwanji nkhani imeneyo yoti zinthu zonse zingatheke zikhale poyera basi anthu azizitsatira. Ndizotheka. Tisapange create culture yomabisirana zinthu ndi umene kumayambira corruption. Tizike zonse pambalambanda aliyense aziziona yekha ndikupanga conclusion yekha tonse fenda akulu. So ineyo imene ndikuonera commission of inquiry imayeneka kutseguka. Anthu ena akuti yayi anthu ena ali ndi info sazibwera nayo iyayi iyate malamulo alipo ateteze kuti ine zimene ndikudziwa ngati zili zoona ndizibweresa apa. Chifukwa mukamangopanga zakuseriku muyamba unamizana mapeto ake report imene ituluke apa tizamba so kuikwesha mjati mavutirana ndi ijana tulusa azungu yakunja ije kuti kachibwanaka zakhaji mozi koma iyi kamaphikika chonja akamamfusa akafusa andani lero tose tamva akamasapanga summarize tose tikudziwa zimene zilimo sipazakhala mafunso ambiri. Koma kumalawi kunoku timakonda kubisa info kuti ife tioneke ngati ofunika nzopanda ntchito. Kuyambira lero zinganakhala bwino kuti Amalawi tonse pakhala chinthu chene tichike pambalambanda zobisa zizikhala zochepa kwambiri. Amalawi enu ake amene anakupemphani inuyo kuti mwatsogolere apaseni mpata kuti aziona mmene mukutsogolera dziko lino. Akaya simukuona kuti pali anthu ena kuti atha kukanika kukapereka uthenga kapena zinthu zimene akudziwa kamba kuti zinthuzo zili pa television kapena zili pa radio. Ngakhala kuti zinthu zidakhala kuti za sensitive motani transparency ngatokhala pobe pangatoyitika transparency komano in a way kuti mumuchite protect munthu uja zimatheka zimenezo. Ino TV matimu mataso kuti kupanga chinthu munthu mwina osamuonetsa ndikumamva ndithu mawu kuti munthu akuyankhula zimatheka ndithu pali njira zambiri zene mungatsate. So nkhani yapo ndina kuti chinthu chikhale pambalambanda andita tafulokoza kale anthu afulokoza kale why chikhale pambalambanda. Nkhani ndina kuti pakhale transparency kwathu kunoko isikhala commission of inquiry yamba kwayitika ma commission of inquiry ambiri osiyana ena citizen kuti anatha bwanji malipoti mpaka wanasanatuluke koma ena atuluka malipoti koma citizen kuti process yake daenda motani information amabeza motani. You see, to address that I think it's important kuti chinthu chikhale pambalambanda mama kapankhani yo imene sensitive kwambiri ngati imene timayenera ndithu tengepo phunziro mena akhala kuchita kwanza athu. You remember entire transition in South Africa kupita ku democracy kunali Truth and Reconciliation Commission and timuona ma testimonies ena owawa nditimuona munthu yuyu akuyankhula makulira
so zoti akufotoza zinthu zimene zili emotional zinthu zina za sensitive komabe there was protection provided to such people. The most important thing anthu aziwe and then anthu akaziwa they should be able apange chisankho cha kupauka kuna kuti okay nkhani iyi ikuenda motera nkhani ndoti conclusion yake ndi yakuti zimathandizira even report chakatuluka imakhala kuti one it is credible anthu amayikhulupirira two imakhala yonda kuti ifotalisa kuona even ma recommendations amene angatuluke people will follow to make sure that they are being implemented. Namiwa sina kupatseni mpata kuti muyankhepo pafunso limene ngati kunali nkhani imene ali ya sensitive kuti simanika kukhala live unali mlandu uja wa pakati pa maukwati pakati pa amayi okhaokha ndi amuna okhaokha kumene kumatuluka ziwalo zichewa koma nkhani ndiona kuti mmene anena kuti tisapange tili mu democracy komano kuli anthu ena ali ndi hangover ya dictatorship ulamuliro 31 years muja ndi afuna zimene azibwirise kuno ndi afuna mwendo wina ukhali ku democracy ulo wina ukhali kwina koma sikuti ndidalaya nkhani ndidyera amalawi itachuka jera kwambiri jeralo kenaka ndifake mwana ku Katangale akubwera pamenepo pali zinthu zake za straightforward mu Commissions of Inquiry Act pamene ali mbapo kuti mkhoza kupanga ma testimony akhali public palinso provision kunena kuti wina atapempha kunena kuti akuluakulu ine ndabwera mene manena maiko koma mune ndimafuna kuti mauwa akandimva auje andipweteka mukhoza kuwapanga mau chuni mawu ache kwasu khotesi bwino bwino asamamveke bwino inu maonapo majournalist ine amavala kuzibisa pali njira zambirimbiri ndiyeno akanakhala kuti anthuwa afuna kuti ntchito yabwino akanakhala kuti anthu afuna atumikire amalawi akanavomera kuti koma pena tizifotokozera Malawi kuti awaokha timafuna tiwabise nkhope awa tiwabisa mawu akuti akayankhulira mwakuti zonse zikanachitika chifukwa kuti tivomereze kuti chitukuko every development comes at a cost. Tili mu democracy ndinga tili mu democracy zochitika zathu mayankhulidwe athu chilichonse chizooneka kuti ndi democracy komanso nkhani imene ikanakhala kuti iwo dandaula akanadandaula ndi akufamily mabanja aja koma anayamba kupempha ndi akumafamily kunena kuti ifeyo kafukufuku amene tinkhulupirira mutapanga zonse poyera ndiye wina wangusankhidwa kuti iwe ndi commissioner ukaime kumandira kuti iya zimene zitikambirana poyera chikhalitecho ma terms of reference ntchito choti mlozo tulondolerawo ukunena kuti mupange poyera pamene pa apa ndi pamene amalawo padapa chikhalitecho akanakhala kuti composition kapena anthu ali mmene mucha ndi anthu oti inalisa kuwakhulupirira zikanakhala kuti wati nkhasako chinthu china chimene tisayiwale ndiona kuti Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yokonda kukhalira maripoti anapeza ripoti ya nkhaza zimene zimachitidwa mpaka na kuphedwa yokhuza abale athu achi alubino mpaka na pano ripoti imene sanatirusi adakhazikitsa committee yona kuti Vice President Malemu Saulus Chilima ndi anthu ena agwire ntchito 90 days anayigwira ntchito ya mabwino 75 days mpaka na pano ripoti imene sanatirusi ndiyeno chimene ndinatuusira nkhani iyi ndimadziwa kuti khalidwe la Dr. Lazarus Chakwera alibe kuti sungamugwire nkhosi ndiyeno atisa maina athu asanayipe lero tikambe poyera kuti akamakachibisa chinthu ichi cha Malawi adziwe fa amayendera aone kuti zimene ziti mozi nzabwino kwa ine kapena ayi zikususananso kwambiri ndi chitimatima mpaka na pano ripoti imene sanatirusi ndiyeno chimene ndinatuusira nkhani iyi ndimadziwa kuti khalidwe la Dr. Lazarus Chakwera alibe kuti sungamugwire nkhosi ndiyeno atisa maina athu asanayipe lero tikambe poyera kuti akamakachibisa chinthu ichi cha Malawi adziwe fa amayendera aone kuti zimene ziti mozi nzabwino kwa ine kapena ayi zikususananso kwambiri ndi chitimatima cha democracy kuti tizipanga poyera choncho vuto ndona kuti anthu amatitola chimene amatitola ndiona kuti nthawi inoyo mmene tilo chisankho mwawo nakangati anthu abwino aziyenda tizizungula limodzi kenaka tikafotera amafuna tizikagwada kuti pepani timafuna mutilole tigwise ntchito ufulu wakuti akanakhala kuti izi zosusana ndi malamulo bwezi kuti nkhasako koma the terms of reference ali clear malamulo alipo ndiye kumene kuti amangwetu what are we smoking nkhani ndi yayitali kumefanya nthawi mafana ndithu kuti mena tiduse mu changu pasi zinagwirizane imene mafufuza Martha Chizuma kuti khangati mafunso amene amafunsidwa ndi zimene anthu amafuna sizimagwirizana kwenikweni kodi tiyembekezere kuti zikhala zabwinobwino mmene chiyembekezero cha Malawi chili ayi tingoona kumene tikuchokerako either zimene anena anzanga Namiwa
kuti ikatuluka ripoti abwana ango ikhalira kapena ikatuluka ioneka kuti njachibwana zeniseni, chifukwa choti kumayambiriro komwe matiwarazi akanatulusa ifeyo ngati Amalawi tikanayikapo mlomo wathu awa ikepo awo kenaka it will shape even mauchenacha, it will shape anthu amene asankhidwa kupita mu commission mucha kuti okay Amalawi zimene akufuna kuti zituluke ndi izi then they will refine it. Sindi kuti they should come and consult us, komano they should make it zikhale pambalambanda. If there is something that is really missing that is very important anthu tipanga phokoso chiyikidwamo, komano ngati sana tipase mpata umenewu amaliza kumapeto kwake pamene zichonali yayi koma munaiwala tu kuti mumve kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji. Ifetu Malawi aliyense akufuna kuti ndege inagunda mtengo nthawi yanji, o ndege inakafikadi kunzuzu kapena sina kafike, mpeza kuti zonsezo aziiwalapo not necessarily anafuna komano poti ndi munthu amalemba. So what I'm thinking is matiwarazi aja akanango atulusatu tigepo makomenti athu, we shape the direction ya inquiry by just giving our input. Koma izi zoti matiwarazi mwabisa maujeni mafuso amene muzafusa athuwo mubise kenaka ripoti ikabwera muzabiseso. What for? Why are we paying for this? Practically ndizotheka kuti matiwarazi wa tadziwe ngati Malawi. Ndizotheka pali ma inquiries anachitika amene matiwarazi tidawadziwa even before commission itambogwira chito. I'll give you in a good example. Panali inquiry yokhuzana ndi anthu achalubino osati achakwerayi koma oyambira ija matiwarazi they were made public and people were able to see kuti inquiry ikafufuza izi. Panali so inquiry ya July 20 imene also matiwarazi they were made public, people were able to see them. But akafufuza izi. So why now? Komanso sikuna kokha kuitika koma inquiries. Maiko inaso kwakhakuchira ma commission of inquiry. Ku Zambia kudachitika commission of inquiry yokuza naso nedeke imene nagwaija. Of course pano imene sinatuluke mpaka pano. Koma the terms of reference were there, amaziwa atukuda commission of inquiry kafufuza izi. Sinkhani yovuta yayi ndikhani yoti anthu adziwe kuti tikafufuza chani. Komano kubisa kumabulisa so maganizo lakwika kuti ondoti chilipo china kutani akubisa omuna report adale mbakale afuna akangochita chani akangochita ma stamp ana maganizo mbili. So to avoid that it's better kuposition zinthu and aone after all mujana for the Slyvester. I mean this is being done in the public interest and afuna adziwe ndiye chobisa ndi chani pasakale so china chiyonse uchobisa yayi pofuka kuti chiti chonse kambira matiwaraziwo kumenako menaka gwisinji menaka pangire methodology yake kuti azikafufuza bwanji akapita kuchinga nkhawa kuti akapita kuje kumene makhandeke kuti zikakhala mtondwanje akapita ku airport zonse zikhale tupa mbamba anthu azidziwa zo commission of inquiry direction imene ikutenga ndi yakuti njolinga yotipa zakhale so impekesera kapena kukwayikira naye. Namiwa tikhale ndi chikhulupiriro limene atsekulira yake tidzadziwa kuti matiwarazi commission of inquiry imene ndotani. Chikhulupiriro tikhale nacho because ndi supporter kwambiri wa democracy kuti tizipanga zikupoyera ndiye tili ndi zipangizo ngati mwachisazo ngati access to information kunena kuti anthu alembera a chairperson kunena kuti mutipase ngati chinthu chakupangira Malawi palibe chifukwa abisi. Ndimafuna sundinene kuti experience is the best teacher. Ukayikira nokwabwera chifukwa chona kuti chiyambire chankhani zikunekuza mbiri zimachitika musayenera mukayikisa kapena mochitika kapena musakhala bwino mwachisanso kulengeza kwa ngozi imazalengezedwa usiku zoyankhula wina kuyankhula wina kusiyana ndizo wina kuyankhula even kulira kwenikweni kuti mauzidwa for the first time we are being moderated kuti no the best way to mourn is this. So ndabwisa kwambiri nduna ya boma before minister mwaza musamalire kuposa family lero taona madam Chilima akumwetulira akuno chikuchitika ndi chani ndiye mukaone even kumalo kuja kunali malo kuti osapita sumwenika kupita ambia anthu akunile sana passive voice. There was total suppression
of akumuzi ndamene kanafotokoza nkhani ichi kenaka tinakamba kupana nkhani ya nthawi ndiye kubwera nkhani ya nthawi lero report ijakubwera akuti I want to report in 30 days iwe munthu wakhala ukuzengereza nkhani ya report 120 chaku days ndiye ukapeze kuti ukapasa anthu ntchito akayigwire in 30 days ntchito yake imeneji nzimene akunena mayiko kuti akuti pasanso chikayiko china kuti nkutheka kuti Ndipo lilipo nzomvesa chisoni kunena kuti atsogoleri athu samasamala za legacy samasamala za mbiri yawo chifukwa anthu anazikolakola anthu anazipakapaka mmalo kuti ripoti itabwera lina anachita ku Germany ngakhale sili manena kuti ndege inagwa chifukwa chani komabe linaoneka kuti mkulu wa nkhondo Valentino Popili ananamiza ziko Minister of Information Moses Kunkuyu ananamiza ziko iwo eni akachakwerawo ananamiza ziko kumakla Daud Sulemani ananamiza ziko koma zofisa chisoni kuti 4 months down the line achakwera nasankha ndi mwapito mwakapanga mapush ups pansewu za chibwana kusiya kunena kuti ayimise ntchito anthu awa amene amanamiza mtundu wa Malawi ndiyeno mukaza kuti ana amene akutionera pano msogolo munthu azakhala mtudani taphunzitsa kuti kunama you can lie and get away with that one. So we are treading very dangerously ngati dziko tikupanga set precedent yoyipa kwambiri because ngati anthu talolera kumatengedwa ngati tizidude zina zake kapena tizidole tiyatoti mkhoza kuti panga komandi ndi kumapanga zimene mukufuna. So mukayang'ana zonsezi ndife atenera kuti mankhwala abwino tiye zonse zibwere apa tizionere limodzi zikanatithandiza koma tinene kuti zimene akupanga suti angopanga chilipo chinachi chimene afuna kubisa akuti pali china chimene ndithu akufuna kubisa ndimene akufotokozera Namiwa. Tinayamba ndi nkhani imene ya Commission of Inquiry program imene ya mphepo zinayi lero chifukwa imene ndi imodzi mwa nkhani ndithu zikuluzikulu imaoneka ngati ndithu mwina ikufuna kutha kuzayambiraso kutha choncho ndi nkhani ndithu imene tikukhulupirira ndithu kuti ikhala ikupitirirabe pakhala zambiri zimene ndithu tikhale tikukambirana zokhuza nkhani imeneyi koma timafuna ndithu kuti tipumire kaye tikapumira tibweranso ndi nkhani yokhuza chisankho imene iso ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani yayikulu kwambiri chifukwa lero timva ameki kuti ukhangati sakugwira ntchito yawo bwino INRB uku a opposition akulankhulanso zina kodi kwenikweni chikuchitika ndi chani ndi nkhani imene ya chisankho tikupitiriza program yathu posekedwapo. Takumanaso mprogramu yitu ya mphepo zinayi lero tili nkhani zikulu zimene tikukambirana nkhani ya Commission of Inquiry komanso nkhani yokhuza ndithu chisankho tisanapite kuza chisankho Namiwa mati muli ndi china imene mafuna muonjezere ndingakhala chi blanket nkhani ya ngozi ichitika makamba zambiri zimathera kwa principal amene anali wamkulu mmene mucha Malemu Saulos Chilima amene anali vice president koma mabanja ena 8 aja sitikuyankhulapo ndikuzafika mpaka na panopa sindikuziwa ngati alipo amene waona report kuti chichitikire ngozi imeneyi pa myezi 4 kodi mabanja amene aja akusamalidwa bwanji fa ena amene mucha anali ma breadwinner anthu ona kuti pakhomo pawo kuti aje amadalira amene aja ena muzonso madalira amene uchi koma boma lino sinabwirepo ndi comprehensive report nkutuuza kuti anthu amene yakuwasamala bwanji nzofisa chisoni chance kuti ma report akonesa kuti ena aja mu nyumba zimene ankakhala asamusidwa chikhalire sakukwanisa kukakhala ndi access kumalipiro apa mwezi pachamumaziwa munthu onera kuti zikachitika choncho ma account amazayima pamafunika kuchitika ma process. So zikuoneka ngati kuti tikamayankhula kwambiri zikungothera pa Chilima kuiona kuti mmene mjamunali anthu ena onena kuti padakali panopa akuvutika kwambiri ndiye mafuna ndikuziwa program ya chakwera mayonera ndikuziwa kuti Moses Kunkuyu mayonera oyamayankhulira boma mafuna kuti ayankhepo atiwonese umbono ogwirika chipepeso chimene chinapita ku mabanja aja atiwonese evidence ona kuti mabanja aja sakuvutika. Ndikukhulupirira kuti ndi ntchito ya Stutso ngati ifeyo tifuti tionike kuti zili pati ndikukhulupirira ndithu kuti ndi ntchito yathu ngati olemba nkhani ofufuza nkhani opanga ma program kuti mabanja amene aja moyo wawo uli bwanji
analandira chipepeso ndi zina zotero ni nkhani yaikulu kwambiri imene yofunika ndithu kuifufuza. Nkhani yachisankho ikuoneka ndithu kuti ndi nkhani imene zokonzekera zake zayamba ndithu ndi moto kwambiri. Pamene tikuyamba registration pakubwera ndithu zambiri zimene zikuchitika. Tikumva nkhani ya NRB akhoti analamulanso kuti atsatire njira iyi, kenako opposition nawonso anena ndithu kuti ayisakukhutira apanga ndithu misonkhano ya atolankhani kawiri konse akukamba ndithu nkhani yoti mkulu wa MEC atule pansi udindo komanso CEO atule pansi udindo. Zikuyenda bwanji kuti zachisankhozi? Chisankhochi chimabwera choncho nthawi zonse. Opposition ali mantha chifukwa pamakhala chikhulupiriro choti amene ali mboma abera zisankho. Nthawi zambiri timaganiza kuti DPP ili mboma ibera, MCP ili mboma ibera, UDF ili mboma ibera, zoti amabera adi kapena ayi sindingathe kudziwa, koma nkhanizo zimakhalapo ndipo opposition amapanga chimozimozi. Nde aizizi kwa ineyo ngati nzika sikuti zikundipasa ujeni kwambiri. Do you think opposition ali ndi genuine case pa issues amene wanga raise? Ndi pamene ndimati koma kwa element kena kakuoneka kuti opposition ali ndi ka point kofunika kwambiri kuti tendipereke mwayi kwa Malawi aliyense amene ali woyenera kuzavota kuti avote. Pasapezeke njira ina iliyonse yoti uyu Malawi timuletse. So ngati mukufuna kuti aliyense akhale ndi ID, tikhale ndi access ya Malawi aliyense kupeza ID yo. Ngati zimene sizingatheke ndeti zike pambali tisazavotedwe ndi anthu oti alembesa okha chifukwa choti enawa sitinapase mwayi ukapanga register ID card yeja. So argument imeneyo ndiyofunika kwambiri and ameka itenge serious kuti ngati akupanga strict kuti ubwere ndi chitupa chako kuzavota aonesise kuti aliyense amene ali willing kuzavota apeze chitupa. Mmene zimanenedwera kuti ngati nkotheka NRB azikhala apa olembesa ali apa ndipangeza NRB kumaliza nkulembesa chisankho changa nkumapita. Osati zoti tikepo sonjira zina kuti inuyo chifukwa choti wiki atha simunalembesa chaka chatha simunalembesa simvota ayi kamene kosikasakhalepo ndithu. Anami mukuona bwanji nkhani ya chisankho iyi? Zikuoneka ndithu kuti zayambika kwayambirira kwenikweni titasala ndithu masiku ochuluka kubasi kuti tifike pa 16 September 2025. Poyambirira Amalawi amakonda mpira kwambiri. Malawi anthu amakonda zinthu zitatu. Ngati sakhala kuchalichi amakhala kumpira kapena kuonera mpira apo ayi amakhala kumsonkhano wa ndale. Ndipo fati pereke chisanzo chimodzi cha kumpira. Mpira akamasewera kupeza kuti timu ine ikudandaula kunena kuti refu mpirawo khangati kuti waboka. Ndiye refu mwanena kuti ya ikazisewerani bwanji refu amene mungati ndi kuti refu wantundu wanje. Ndinawuza ndilimwe kuti ku nekof ndi gulu lalikulu kwambiri limene makumana kusiyana ukuzula zisankho amandiyitana. Nekof yoyamba tinapita inali pa 20 August kena kinachitika ina pa 10 should be October. Ndiye anthu amadandaula kuoneka kuti madandaulo changofanana. NRB yasokoneza zinthu. Kusokoneza zinthu zake kuoneka kuti muziko muno chilengedwe cha anthu amawerengera ndi a National Statistical Office. Ndiye anthu amaziwa mu projections. Mukaona chiwerengero chimene chiwerengera cha kulilongwe cha kunchisi cha anthu ndi cha anthu amene alembesa chikukhala kuti mafiga NSO ngochepa kuyerekeza ndi mafiga ya NRB. Mwakuti mupite kulumpi mukupeza kuti chiwerengero cha NSO chili apa NRB chili apa. Ndiye mukakapita kunsanje kapena kucholo ndipo ndina kuti boma lililonse limene lili outside central region imene mbangwida perceive kuti stronghold ya MCP mukapeza kuti kulizo samwisa zambiri. Ndiye mufunse kuti ndifa chani machine ya NRB, ndifa chani maofisi wa NRB akungodana ndi Eastern Region, Southern Region ndi Northern Region kuma mokundira Central Region. Chinthu china chona kuti pakutapa zonse tikachita chisankho timafuna tichitipase asogoleri amene tikhale nawo for 5 years. Ndiye mukabwira section 12 ndi Niger asogoleri amalamulira on trust. Ndiye mafuna kufunsa kuti process kapena njira yosankhira anthu oti muzakhulupirira ngati simukuyikhulupirira
research yake mzayikhulupirira bwanji. Chinthu china anthu amanena kuti simwakonza chimene sinaonongeke. Kodi Justice Chifundo Kachali anaseva term imodzi, kunaseva term imodzi. Chisankho cha 2020 chinaenda bwino kwambiri. Ndifanya nacho sedwa ntchito. Ndikukayika Justice Anabelo Talimanja amene zaziwika mpaka na pano sanakane kuti ni mwana wa John Tembo. John Tembo amene wakhala president amene wasina ndacha kwera. Ndiyeno zindoti kumapanga kulaku. Tisamatenga Malawi ngati anthu. Kuti Namiwa nkhani imene yoti a Justice Ntalimanja ni mwana wa John Tembo. Tinene ndithu kuti ndikuti anthu ngati amene wawa sazikhala m'maudindo ngati amene wachifukwa chakuti uncle wawo anali UDF, ena anali ADP, ena anali chizungu choti conflict of interest. Munthu ukakhala kuti integrity ulinayo umaona kuti ineyo nkhani isi ndikuyendekhalepo chifukwa chakuti umazipanga reduce. Ndiye mukazaona kuti anthu akuoneka kuti ndi conflict interest koma ukakamira amakhala kuti anthu achakamira pena. Ndiye mukayangane position by position. Sine position izo ukapeza kuti is either munthu ameneyo anali mboni ya MCP pamulandu wa chisankho uja kapena iye anapostapo Zokhunza MCP pamene tikuti mekiyo ndi referee. Mwanachita kafukufuku ameneyo vuto limene kuchitika Malawi muno Lero anthu aganiza ngati takusa masiku 5 apitawo. Anthu zanafisi komanso internet sinama. Ndiye zimene tikufunika apa nzone yakuti ife tinkauza chakwera. Just do the right thing. Pachingereza mati do the right and shame the devil. Dziko la Malawi sitifunika majalini, sitifunika mabekoni, sitifunika jani, Malawi amafuna chimanga. Achakwera decided to mess up. Ndiye lero akusakasaka njira zoti kuti ndipange chani afuna apange suppress the will of the people ndikusokoneza MCP. Wina wake anachita kunduza kunyumba kwake ndikupita ku MCP chifukwa chokuti achakwera ayikonza kale meki. Kusonyeza kuti tili ndi anthu na kuti akuziwa kuti they messed up koma afuna suppress mwanena kale pacha kumuzifufuza atulangani si investigative journalism yapita kuti masiku ano. So ngani ili apa nduna kuti tili ndi refu amene woti chigoli chikagola mmene woti ayimbe kelele akudumpha mwamba kumachemerera zimene sitikuzifuna kuti mukhulupirire kuti sikuli bwino. 2019-2020 kunali external auditor kuti mavota achakabwera staff yapanga ndiye wina azipanga confirm akutondolondo palibe. Anthu akukayikira za chief executive mpesi, anthu akukayikira za chairperson Anabelo Ntalimanja ndiye kuonjeza pamene pacha achosanso auditor, external auditor kuti asakhalepo. Cholinga chawo ndi chani? Chisanso choyambira chakumpira kuja ndanena kuti Lero kumpira kumene anthu timakonda kuja apanga enhance transparency and accountability ayika VAR. So izati mukati kuti wagwira wina akakana ngasimbire makhala wadusa amakayimisa ndikuona kuti anagwira adi. Ndiye ndifaka anthu amafuna external auditor uja azaone kuti yapadi anagwira kapena sanagwire play on. Chinthu china kobwira company imene yasokoneza zinthu kuli kosi kumene apita smartmatic umboni ulipo maiko aku Africa ndi kwina kwa usumene apite mbiri yawo njoyipa ndi akuti iyayi amenya kwanga kamira atipange provide elections management elections management devices tikuzitenga kwa anthu okayikisa. Ndi anthu amanena kuti show me your friends, I'll tell you who you are. Inu amuloza kungoona azinzanu tiziwa kuti awa amapanga zakuti amapanga zakuti. Ndino nkhani yachisankho ndi process imafunika kuti ikhale credible cholinga kuti result icha aliyese azayilandire. Ndiye ngati munthu akupanga akupanga zautambwali anthu amkulupirira bwanji. Ndiye bafuna ndinene pano kuti asukuliro onse amene malimbana mapanga manipulate the will of the people amakhala sukuliro lephera. Ndiyeno anthu you have messed up choti mzika zipanga impose kwa anthu ndi chani tigwirane manja tisalole chibwana chimene chifukwa cha nthawi akayatsa nkhani yachisankhoyi. Ena nkumane kuti kumukhangati zinthu ziyambira kutali kwambiri chifukwa tikungoyamba muna chinthu choyambirira chenichen chimene chimaoneka ndithu tayi chisankho chachili apo nkhani yolembetsa kutsogoloku timaliza bwinobwino. Zakutsogolo silinganene letu kumano chipeti ngalena chotena kuti chisankho ichichi cha mani issues issues ena ndiofunika ndithu kuti mwina ngati dziko tiwamvetsere bwino ndithu komanso tiwakonze. Issues ena of course ndi ndale
ina tikatonga chita dismiss bazi ndalis yeah koma opposition apanga raise maissues angapo amene ndikuona ngati ngati dziko ndipofika titu tiwapasa attention tisangwa chita dismiss yayi pali issue yokhuzana ndi resource transmission opposition anaona kuti yayi pakakhale manyo transmission meki yupanga plan kuti ikakhale electronic transmission nikhana bwino kuti mnati tiunikire bwino ngati dziko kuti kodi mamerit yake ndotani what are the advantages what are the disadvantages ndeti sankhishani ngati dziko ineyo ndinikhala kuona kuti nkhani ngati zimene zizi tumakhanga tifuna tizipange suppress munasana kuti tumakhangata koma makhangata ameki kanga nakufuna kwachita kuzita brush aside iziso izanu izo koma nafundi tiganize bwino tikhale pasi ndikukambirana kuti mashuza amene apanga raise our position iwa kuti tingachita address bwanji kuti chisankho malizasi tizika tizikaita transmit kudzera makina a internet kapena zikakhale za manyo kuti bwino kakhala utani kugwiza ntchito manyo system imene na opposition nanga kuti disadvantage yake khala utani tikambirane ngati dziko komanso pali issue yokhuzana ndi ma EMDs imene mbalanga Slyvester wayinenayi we need to discuss as a country bofuna pakayi dialogue nditu dialogue chabwino nditu kuti tikambirane kuti tichita resolve bwanji mashuzi ngati amene wawa nkhani za credibility ndizofunika kwambiri kuzipasa attention chifukwa if we don't give them attention mashuzi ngati amene wawa zosata zake chisankhochi kusogoloko ndi mavuto khoka malizatsi ena sakavomera azikati getikana zinja maona komanso that perception kuti meki ikufuna kuchita ligi the election in the favor of MCP ikakha kuti mwina it has been rendered credible so ndiyapempha meki komanso ena okhuzidwa kuti kufika ndithu kale kukambirana bwino koma ndi imene mukutha kuiona itachitika ikuyenera kuchitika ikuyenera kuchitika ndithu and dialogue imeneyo isangokhala ya meki kaya kuneko pofika dialogue yabwino ndithu yona kuti ichite involve all stakeholders kuphatikizapo amene akudandawawa our opposition the opposition should be part of the solution koma our opposition ife tili ku opposition ife tisayatenge ngati technology mwati muli ku opposition ino ine ngati ali ku opposition anthu muli ku opposition ino eti musatenge ngati technology ngati chinthu cholakwika musatibwezerese kwa kale kwambiri jack up your technology terms ku opposition iko kuti technology muzimvesesa kuti mukamatsusa zina mukususa zonzomveka koma zina kumate koma lero inu simutautumiza SMS akulu okay so mene anenera bwanawa ndizoti ndikhale pasi tikambirane ndiye tigwirizane kuti ichi chizaenda chonchi transparency yake ili pakuti ndi awo akakhala ndi vuto azinena kuti ife tikuona kuti apa muthauza sintha zinthu apa kuti ayise tingazasinthe backup transmission yathu izakhala yakuti backup yake ndi yakuti so pakuyenera kukhala national conversation yoti aliyese amvesese ukamamva nkhani imene ikukula kwambiri ndikatsalira bwinobwino misonkhano imene anachititsa a opposition misonkhano press briefing awiri amene anachitira akuoneka kuti akulankhula koma zimene akulankhulazo sakupatsidwa mwayi kapena sakuyankhidwa sakupatsidwa solution apapa ineyo uthenga wanga woyamba wapita kwawo a opposition wachiwiri upita ku meki ameki mwina mukuziwa zimene mukuyankhula koma nongati anthu amene mukuwauzawo sakumva pezani njira yoti anthuwa mumvesesane mukhale pa plan because awawa ni ma players mwina ma players a MCP akumvesesa koma enawa sakumvesesa you need to bring them together also apange understand so apapa boy mu court ya make tikudziwa kuti a opposition alirabe amalirabe we amatero kuti atibera zimene zizakhalapo koma no zizakhala ndi mphamvu kwambiri zikakhala kuti zimene akulira panopazi sitinazikonze kukadali mamawa chonchi alira kukadali pamawa tizikonze tifotokoze technology bwino tipeze nthawi zina umangoyika ngati ku technology omayika ma system kandi awiri a independent system iyi ndi imene ikhale meni koma ina tizilemba pa board mutha kujambula nkumakawerengera nokha tizakumana
kumapeto aliyense atha kuona dire ngakhale zinapita mofulumira ife zathu zabwera mochedwa koma zonse zikupanga tale bwinobwino. Okay, chabwino chifukwa cha nthawi tiyekezere pamenepa. Ndikukhulupirira ndithu kuti nkhani zathu zikuluzikulu zimene timafuna tikambirane ndi zimenezi, koma sitingathe kukambirana zonse chifukwa nkhani zimenezi ni nkhani ndithu zazitali kobasi. Ndifuna ndithokoze kwambiri akuluakulu amene tinali nawo program imeneyi. Anamiwa tikuthokozeni kwambiri kuti munapeza mpata mutachoka ku Commission of Inquiry kuti tikambirane nkhani zofunika kwambiri zimenezi. Komanso tithokoze kwambiri Michael Kayatsa kuti tinali limodzi, komanso Godfrey Isusu tinali limodzi. Timapempha ndayi zonse kuti nkutheka kuti muli ndi ndemanga kapena mafunso pa zimene takambirana, tiye ndithu tizikhala ndi nthawi yokambirana nkhani zimenezo kuti masotu ndimene akuluakuluwa achizera pa Zodiac lero lino pa 3 November 2024 makamaka kucheza kapena kuti kuyankhulapo Zokhunza Commission of Inquiry komanso nkhani ina